Yeniden merhaba, ilginç ürünleri denediğim video serisine bugün devam ediyoruz. Çok olaylı bir ürün var elimde. Yani benim için satın alma süreci olaylı oldu. Çin'den sipariş vermiştim. Gelmesi 3 ay sürdü. Gümrüğe takıldı. Güzel de bir gümrük vergisi verdim. Elimizde bir AliExpress zevkimiz vardı. O da kalmadı artık. Bugün sosyal medyada, özellikle Instagram'da videolarda popüler olmuş ilginç bir ürünü inceleyeceğiz. Ben özellikle sizden rica ediyorum, böyle ürün inceleme videolarında sizlerin de merak ettiği ürünlere öncelik vermeye çalışıyorum. Instagram videosunun altına bol bol etiketlenmiştim. Bunu inceler misin diye. DM'e de çok mesaj gelmişti. Sizin istediğiniz videolar gelmeye devam edecek. Videoya başlamadan önce her hafta yeni video yüklüyorum. Yeni gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve küçük zilden bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyerek hazırsanız başlayalım. Bugün inceleyeceğimiz ürün gördüğünüz gibi bir sünger yıkama aleti. Fırçada süngerde yıkayabiliyormuşsunuz. Öncelikle sizlerin beni etiketlediği videoya bir bakalım. Neler vaat ediyor, biz ne göreceğiz? Ona bir bakalım. Pembiş çamaşır makinamıza küçük süngeri atıyor. Deterjan atıyor. Yok, espri yapmış. Fırça temizleme suyu koyuyor. Ve tertemiz çıkıyor. Ondan sonra da fırçayı deniyor. Hadi bakalım. Fırça çok güzel oldu. Beyaz fırça. Beyaz fırçalarımı da hazırladım. Takma kirpik atma ama onun içine. Takma kirpik atılmaz. Yok. Koptu zaten takma kirpik. Bakalım böyle pis su çıkacak mı? Göreceğiz. Bir tane daha video vardı. Suyla dolduruyor. Çok iyi ya. Pis süngerlerimiz hazır. Şöyle. Tamam, anladık, süngerin pis. Ha, köpüren şey koyuyor bir de. Ha, batırdı öyle. Kapağını da kapatıyor. Fırına yemek veriyormuş gibi. Ay hadi bakalım. Deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Şöyle bakınca çok sevimli. Gerçekten çok sevimli. Pil yeri vidalıymış. Vida falan da hazır. Buraya pil koyacağız. Hiç kullanmadım. Özellikle beraber ilk deneyelim istiyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Önce bir altına pilini koyalım. Şimdi şurasında pil için vidalı bir bölümü var. Şurayı bir açalım. Vida setim de yanımda. Kozmetik için kullanacağım, aklıma gelmemişti. Bakalım hangi başlık? Şu yıldız uyacak gibi gözüküyor. Bilemediğim için hangi pili alacak? İnce de kalın da kalem pil hazırlamıştım. Bakalım inceyi alıyormuş. Şöyle. Tekrar geri takıyorum. Vidasını da taktık. Şimdi ilk olarak MAC'in bu köpürmeyen fırça solüsyonu, dibinde biraz kalmış, onu kullanacağım. Üzerine su da ekleyebiliriz. Ve bu şekilde bitirmiş oldum. Biraz su ekleyebiliriz. Şimdi şöyle bir çalıştıralım. İçini nasıl köpürdüğünü görüyorsunuz. Kirli gözaltı makyaj süngerini içine atıyorum. Şöyle dönüyor. Kapatalım biraz. Bakalım nasıl olacak. Suyun rengi hafifçe değişmeye başladı. Biraz daha yemeğimiz pişsin, bekleyelim. Suyun rengi bayağı ten rengi oldu. Sıkıyorum. Temizlenmiş mi? Evet, süngerimiz temizlenmiş. Vallahi temizliyor. Şimdi normal boyutta pis bir süngerimi atacağım. Gene çalıştırıyorum. Attım ve kapatıyorum. İçinde dönüyor sünger. Bakalım ne kadar temizleyecek. Suyun rengi gitgide değişiyor. Sünger de şişiyor. Ama gene de içinde dönebiliyor, yani normal makyaj süngeri boyutunda. Fondöten kaplıydı, özellikle sivri ucu. Baktığımız zaman
Biraz temizlemiş ama mükemmel bir temizlik söz konusu değil. Ve ürün şiştikçe dönmesi de yavaşlıyor. Ve bir tarafı temizleniyor, alt tarafı kirli kalıyor. Şimdi içindeki suyu bir değiştirdim. Merak ediyorum, acaba Mekino fırça temizleyici solüsyonu mu iyi çalışmadı? O yüzden normalde fırçalarımı yıkadığım bebe şampuanından ekliyorum biraz. Şöyle bir tane daha süngerim var. Bu H&M'in kırık beyaz olan süngeri. Artık renk değiştirip ten rengi olmuş. Çalıştıralım bakalım işe yarayacak mı? Sünger tipine göre nasıl değişiyormuş? H&M'in süngerinde işe yaramadı. Suyu tamamen emdi ve alet çalışmıyor. Ağır geldi. Asla dönmüyor. Bizim şampuanla, beyaz sabunla ya da fırça sünger temizleyici sıvılarla yaptığımız temizlik kadar başarılı değil. Hele ki şiştikçe daha yavaş dönüyor. Bir kısmı temizleniyor, arka tarafı temizlenmiyor. Büyük süngerde başarılı değilmiş, küçük de başarılıydı. Bakalım şimdi makyaj fırçalarında nasıl bir sonuç var? Bu sefer böyle kirli makyaj fırçalarını nasıl temizleyeceğiz görelim. Özellikle kirli beyaz fırçaları tercih ettim. Tekrar çalıştırıyorum. Bir 30 saniye tutuyorum. Bana sanki süngeri değil de fırçaları daha başarılı temizleyecekmiş gibi geliyor. Şöyle göstereyim. Süngeri değil ama fırçaları temizlemekte benden geçer not aldı. Beyaz fırçalardı. Özellikle koyu renk far için kullanmıştım. Gayet iyi gözüküyor. Hep sünger temizleme aleti olarak konuşuluyordu ama bence fırça konusunda çok başarılı. Özellikle beyaz ve kirli göz makyajında kullandığım fırçaları temizlemek istedim. Bembeyaz yaptı. Hani fiyatı uygun çünkü pahalı bir ürün değil. O büyük fırça temizleme aletindense bu kullanılmayacak gibi değil. Sünger konusunda başarılı değil ama fırça konusunda şu noktada benden geçer not aldı. Şimdi bir de şey yapalım. Bunlar küçük fırçaydı. Büyük beyaz bir kirli yüz fırçasını da deneyelim. Kirli bir allık fırçam var. Onu da temizleyelim. Bu biraz daha büyük. Bakalım temizleyecek mi? Tekrar çalıştırıyorum. Çok komik. Bakalım bunu iyi temizleyebilecek mi? Şimdi bakalım, kapatalım bir. Sıkıyorum. Şöyle göstereyim. Önceki haline göre fena sayılmaz. Bembeyaz yapmadı göz fırçaları gibi ama gayet güzel temizledi. Bakalım şimdi içinden ne kadar kir çıkacak. Şöyle boşaltıyormuşuz. Ne kadar kir çıkacak. Şöyle döküyormuşuz. İçinden bayağı benim fondötenler çıktı. Şöyle makineden çıkan sıvıya bakın. Bayağı bir pislik temizlemiş aslında. Göz fırçalarını tamamen bembeyaz yaptı ama allıkta biraz ucunda bu pembeliği görebiliyorum. Sanıyorum ki daha çok küçük fırça, küçük sünger, daha minyatür şeyleri temizlemek için başarılı. Allık fırçasını kötü yapmadı ama gene elde yıkadığım zaman daha bembeyaz oluyor açıkçası. Bayağı bir pislik temizlemiş aslında. Videonun başında gördüğünüz normal içme suyu koymuştum. Tam fondöten tonumda atığımız var. Fena değilmiş, denenebilir. Tamamen başarısız demeyeceğim. Göz fırçalarını çok güzel temizledi. Şöyle bakması sevimli, esprili bir ürün. Herkesin ihtiyacı var mı böyle bir ürüne? Tabii ki yok. Biz biraz böyle videoları piyasada ne çıkmış, ne popüler, ne trend, nelerin videosu dönüyor. Onları denemek, tecrübe etmek için çekiyoruz. Ama eksikliğini hissedeceğiniz, aman her makyaj yapan kadın alsın diyeceğim bir ürün değil. Keyifliydi denemesi ama bir daha kullanacağımı dürüstçe sanmıyorum.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Denememi istediğiniz farklı ilginç ürünler varsa onları da yorumlara bekliyorum. Ürün inceleme videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.